Mauliate ma amang pande nami, nga dibaen hamu be tutu pangidoan nami. Dison adong do diboan hami pinggan na marisihon ringgit sitio soara na tinompa ni amanta pamarenta. Alai andorang so dipasahat hami on tu tonga ni punguan on, jumolo ma nian liathonon nami on di tonga ni bagas na marsangap na martua on. Asa anggiat tutu liat ma parhorasan, liat ma pargabean tu hami. Antong amang pargual pargonsi, baen ma jo di hami gondang liat-liat i. Mauliate ma tutu amang pande nami.